بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншааллагь, болажакъ бугюн ваъза Халид ибнул Валид гьакъындан, иншааллагь. Халид артда-артда бусурман болгъан дагъы. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Угьуд къазаватда Гьамзат да гечинген шо заманда да Халид болгъан капирлер янында. Тек оьзю бу историяда яза, тарихинде. Бир заманда Халид асгьаб, асгьаба болгъанча алда да, не капир заманда да, не бусурман заманда да бир де утдурмагъан полководец, аскер башчы, бир керен де утдурмагъан адам шо адам, Халид ибнул Валид. Дагъы да шогъар къоша Чингисхан да айта, шолай утдурмагъан адам деп. Нечик де Чингисхан бу якъгъа зулмулар болгъан буса да, бу дин ислам учун ябушгъан. Тек бир де утдургъан адам тюгюл шо Халид ибнул Валид. Бу оьзю болгъан къурайши, пайхаммарны тайпасындан, тухумундан болгъан, къурайшилерден болгъан. Оьзюне 50 йыл болгъан заманда гечинген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчюп турагъан вакътилеринде, шо бир 7-нчи йылларда болгъанда, Угьуд къазаватдагъы дав, Угьудда, шо заманда да бу якъда болгъан ол, шо Угьуд давдан сонг 7-нчи йылда, шо заман бусурман болгъан Халид ибнул Валид. Валидни уланы бу. Бу Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къатыны Маймунатны къызардашыны яшы болгъан. Булай заманда бажасыны яшы. Бир ягъындан. Сонг Аббасны уланы, Аббасны къатын, Аббасны къайынкъызыны уланы да болгъан. Бу ягъындан зукъариси, Аббасны уланлары, Абдулла, олар зукъари болгъан чы Пайхаммар. Аббас атасыны агъасы Пайхаммарны. Зукъарисини, зукъарилер, зукъариси де болгъан Халид ибнул Валид ва оьзюню къатыны Маймунатны къызардашы, къайынкъызыны уланы да болгъан Халид ибнул Валид. Бу янындан да тухум тие болгъан Пайхаммаргъа алейгьиссалату вассаламгъа. Бу къурайшланы жагьилият заманда, дин ислам гелгенчеге де лап айтылгъан гючлю, игит, сыйлы адамланы, бай адамланы бириси болгъан Халид ибнул Валид. Бугъар гьар заманда, бугъар утгъан адамгъа береген къубба бола чы, булай бир подаркалар, затлар. Гьар заман мунуки бола болгъан. Любой заман атланы чапдырамысыз айтамса, шу ат айтса, шу, именно шу гёрсетген атны ала болгъан, сайлай болгъан. И шу гьар заманда биринчи ерде салына болгъан бу Халид ибнул Валид. Дин исламны алма сюйген заманда Халид, бугъар, Пайхаммаргъа гелген Халид асгьаба, радияллагьу ангьу, Амр бин Аслан бирче, Усман бин Талгьадан бирче, эки-уьчевюнден бирче гелген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам буланы, Халидден бирче оланы гелгенин гёрген заманда, бек гючлю адам болгъан бу Халид. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Макканы бавуру гесек-гесек болуп тозула тура», — деп. То есть ону маънасы, Макканы бавуру деген заманда, Макканы лап да бавур, лап да важный зат адамны. Шо Макканы лап да мен-мен дейгенлери астаракъ бу якъгъа чыгъа тура деген затны айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи вассалам. Мунда тюрлю-тюрлю версиялар бар, къачан ислам болгъан деп айтагъаны. Бу 7-нчи йыл, 8-нчи йыл, шо вакътилерде болгъан Халид ибнул Валид бусурманлыкъгъа гирген болгъан шо адам. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гелеген заманда булар дав этме, гьар заман дав эте болгъан бу. Дав эте болгъан гьар заман. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам динге гиргенчеге, гьатта гьажгъа барагъанланы да токътатагъанланы ичинде болгъан бу Халид. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Я вайгьа Къурайш, Къурайшлагъа адашай болсун, давгъа уьйренип къалгъан булар», — деп айтып сёккен болгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Шоланы ичинде болгъан о заманда бу затда, Халид ибн Валид де. Амма бусурманлыкъгъа гирген заманда, бусурманлыкъгъа гирген заманда бу адам ат къазангъан, дюньягъа биринчи адам болуп чыкъгъан, къардашлар, дин янындан. Жагьилият заманда да къатты болгъан эргиши болгъан, дин исламгъа гирген заманда да болгъан эргиши. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны уьстюне, муну айта бизге зат, Зайд бин Аслам айта, Абу Гьурайратдан гелтире гьадисни. Бир керен Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны бир ерге тюшдюк дей, бар халкъ Пайхаммарны уьстюне барып гелип, Пайхаммарны алдына юрюп гете эди асгьабалар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Бу кимдир? Бу кимдир?» — деп сорай болгъан Абу Гьурайратгъа. Абу Гьурайрат: «Паланчаны уланы паланча, бу паланчаны уланы паланча», — деп муну таныта болгъан Пайхаммар алейгьиссаламгъа. Пайхаммар буса: «Ниъмал абдуллагь гьаза, я Аллагьны къулу, нече де яхшы адам шу, ай, машаллагь, молодец», не. Бу Пайхаммар гьарисине булай да айта болгъан. Халид ибн Валид гетген. «Шу кимдир?» — деген. Бу айтгъан: «Халид ибн Валид», — деген. Бираз гёрюнмеген болгъан буса ярай. Пайхаммар айтгъан алайгьиссалату вассалам: «نعم عبد الله خالد بن الوليد، سيف من سيوف الله». Нече де яхшыдыр бу бир къуллардан бир къул, Аллагьны къулу, оьзю къылыч, Аллагьны къылычы болгъан деп айтгъан затгъа, Халид ибн Валидге. Муну, къардашлар, айтма бола, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гъазват, Муътат деп гъазват болгъан болгъан. Муътат гъазватда, къардашлар, 3000 бусурман, 3000 бусурман 200 000 капирге, 200 000 римлер о вакъти, шолагъа къаршы чыкъгъан болгъан, къардашлар. Шунда Халид асгьаба утуп чыкъгъан. Шу 3000 адамдан 200 000 адамны утуп, къоркъутуп чыкъгъан болгъан Халид ибн Валид. Шу гъазватдан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар къойгъан Аллагьны къылычы деп ат къойгъан бу Халид ибн Валидге. Халид айта, радияллагьу таала ангьу: «لقد اندق يومئذ في يدي سبعة أسياف فما ثبت في يدي إلا صحيفة ثمانية». Мени къолумда, дей, шу Муътатны гъазватында, дей, шу 200 000-ге къаршы чыкъгъан заманда, етти къылыч деп яза мунда китапда, тек бир ерде гёргеним, тогъуз къылыч деп де бар. Ну, шунда языла, етти къылыч къолумда сынды, дей, етти. Сегизинчисинден къалды, дей, къолумда, сегизинчисинден, ну, битдиргенде шо гъазаватны, бу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къыйырындан таймагъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аскеринде гьар заман башчысы болуп тургъан, гьар заман алда утуп тура болгъан, къардашлар, Пайхаммардан бирче. Бу Фатгьу Макка, Макканы ачагъанда да Пайхаммарны къыйырында тургъан бу Халид ибн Валид. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну Узза деп айтагъан бир капирлени бир уью болгъан. Бархакъ шонда барып бир Каабаны къуллукъ эте болгъан бу. Халид асгьабаны Пайхаммар йиберген, барып шону тозма тарыкъ деген, барып тозуп гелген Халид, радияллагьу таала ангьу. Пайхаммар айта болгъан алайгьиссалату вассалам: «يا عزى كفرانك لا سبحانك، إني رأيت الله قد أهانك». Бу айта болгъан: «Ну, сени тазаламайман, гьей Узза. Ну, сагъа, ну, капирни йимик гёремен сени, нас гёремен сени, таза гёрмеймен сени. Мен гёрдюм, дей, Аллагь учун, Аллагь сени эсгик эте туруп гёрдюм», — деп Пайхаммар да бир шугъул йимик айтгъан. Ону Халидни йиберип, пата-пурун чыгъарып къойгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам муну Жазима деп айтагъан ерге де йиберген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Олардан бу кёп затны оьлтюрген бу Халид ибн Валид. Муну гьакъындан яза имам Бухари. Имам Бухари деген арап къоябыз, именно шогъар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам йиберген онда Али асгьабаны, Йеменге болгъан дагъы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам онда Али асгьабаны йиберген заманда, Али асгьаба онда кёп алтынлар къазанып, тазаланмагъан алтынлар йиберген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. Уяйнат бин Бадр, Акъра бин Гьабис ва Зайд бин Хайл, и дёртюнчюсю де Алкъамат яда буса Амир. Шу дёрт де тайпа арасында пайлама башлагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шу Йеменден гелген затны. Бирлери айтгъан Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассаламгъа: «Я, шолардан чы биз тийишли эдик», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Бу хабар етише Пайхаммаргъа. Пайхаммар этгенге рази тюгюл бирлери, асгьабаланы ичинден, мунафикълер. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гелген, айтгъан: «ألا تأمنوني وأنا أمير من في السماء؟» Сиз магъа инанмаймысыз? Аллагь кёклени еси болгъан, ол инана магъа деген, то есть есибиз Аллагь инанып мени расул этип йиберген, сиз инанмаймысыз магъа деген Пайхаммар. Магъа чы эртен-ахшам кёкден хабар геле деген. Ну, инанып, о инанагъан магъа сиз инанмаймысыз деген. О заманда бириси тургъан шолар арасындан, غائر العينين مشرف الوجنتين ناشئ الجبهة, бираз мангалайы чыкъгъан, бир гёзлери де, бир, булачы бир, бу долма гёзюне йимик бираз гёзлери де чыкъгъан, къалын сакъаллы, башы юлюнген, مشمر الإزار, шарбалы тартылгъан, ну, булай, англайсыз чы, уьстге багъып тартылгъан шарбалы да. Шулай бир къарагъан заманда бир уллу сакъаллы. О адам чыгъып, шу Пайхаммар шуну айта туруп да, саллаллагьу алайгьи васаллам, айтгъан: «يا رسول الله، اتق الله», — деп айта бу адам. «Гьей Аллагьны элчиси, Аллагьдан къоркъ, тюз пайла», — дей Пайхаммаргъа. О заманда Пайхаммар айта: «ويلك، أولست أحق أهل الأرض أن يتقي الله؟» Эй, адаш болсун сагъа, Аллагь мени йиберген, Аллагь йибергенлени арасында барындан да мен тийишли тюгюлменми къоркъмагъа, сен магъа Аллагьдан къоркъ деп айтмагъа сен не деп барасан, деп айта бугъар. О гиши бу айта, Пайхаммар огъар тынглама тарыкъ болгъан, ону гьакъылына гёре. Пайхаммар муну айтгъан заманда бу, булачы, Пайхаммар, сен не тюгюлсен, капек тиеген затны йимик, Пайхаммардан эдепсиз къайдада бурулуп гетген бу. Халид айтгъан, радияллагьу ангьу, Халид ибн Валид: «Я Расулаллагь, ала адрибу унукъагьу?» Эй, елкеден уруп барайым шону, я Расулаллагь, деп айтгъан Халид. Халид огъар урма сюйген. Пайхаммар айтгъан: «Ла, лааллагьу ан якуна юсалли». О айтгъан: «Урма, урма, может, о намаз къыладыр, къой, урма», — деген Халидге Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Бир дагъы айта Халид: «Ва кам мин мусаллин якъулу би лисанигьи ма лайса фи къалбигьи». Нече де бар намаз къылагъанлар, юрегинден бир зат айта, тилинден бир башгъа зат сёйлей. Ну, мунафикълер деп айтма сюйген дагъы. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Инни лам умар ан анкъуба къулубан наси ва ла ашукъкъа бутунагьум». Мени Аллагь йиберген рагьму этип, тек магъа Аллагь буюрмагъан, о ким не айтып къойса да, юрегимден айтдым ки, шону юрегин ичине къарап, ярып, ичине къара деп магъа Аллагь буюрмагъан мени. Ну, не айтса, шо айтгъангъа гёре мени къабул эт деп йиберип къойгъан. Ону ичинде не бар экенин билмейбиз, къой, Халид, деп Халидни токътатгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Пайхаммар къарап тура болгъан огъар, бу адам токътагъан. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам, Пайхаммар муъжизаты булан айтгъан: «Иннагьу яхружу мин зиъзигьи гьаза къавмун ятлуна китабаллагьи рагъбан ла южавизу гьанажирагьум, ямрукъуна минад дини кама ямрукъу ссагьму минар рамия». Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу гишини гьакъындан, шуну урлукъларындан, шуланы тайпаларындан чыгъажакъ бир тюрлю къавум, олар Аллагьны китапларын охужакъ дей. Ну, рагъбан дегенде, чий дегенде, ну, свежий къайсыдыр, шу охужакъ дей. Ла южавизу гьанажирагьум, шу охугъан заты тюпге ерли, даже шу тамурларындан оьтмежек дей. То есть, маънасы, юрегине сингмежек дей шо тайпаны охугъанлары. Шу адамлар дей, бусурман йимик гёрюнсе де, динден чыгъажакъ дей. Гьали бу мишенни салып урсанг, бек гетмейлигине булай тешип чыгъып гете чи. Даже сонг къарайсан, тешик бар я, зат бар экен деп, шону йимик шулай динден чыгъып гетежек. Шу тайпа къавумну, шуланы тайпасы къавумундан чыгъажакъ деп айта. Дагъы да айта Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Ла ин адрактугьум ла акътуланнагьум къатла Самудин». Эгер мен шо тайпа, шуну тайпасы чыгъагъан вакътиге мен сав къалсам, къавму Самуд деп бир къавум болгъан, къырып битдирип къойгъан шо вакътидеги пайхаммарлар, шоланы йимик къырып битдирип къояр эдим шуланы деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Шулай гьадислер именно шу хаварижлер, харижитлер, хаварижлер деп айтылып къала. Шуну гьакъындан имам Муслимникине къарасагъыз, гьалиги бизин жагьил яшланы бу сагьат эсинге геле, я Пайхаммар шоланы бу сагьат гёрюп турадыр деп эсинге геле. Шончакъы да эдепсизлигин, шу затларын барына, барына, барына Пайхаммар алейгьиссалату вассалам муъжизатындан барына айтып гетген шоланы. Эдепсизлерин. Эдепсизлер айтгъан заманда бу Халид айта, радияллагьу таала ангьу, бир керен деп айта, умрагъа бардыкъ деп айта Халид асгьаба, радияллагьу ангьу, Пайхаммар булан бирче. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шонда таш ташлагъан сонг, умрагъа баргъан заманда бу Сафа Марва этген сонг башы юлюлдю дей. Умрагъа баргъанда таш ташламай да. Сафа Марва этген сонг тюклер юлюлдю дей. Бары да асгьабалар чапды дей, явушуп. Гьар ким. Мен де чапдым дей, Халид айта, мангалайымдагъы тюкню магъа да тюшдю дей. فجعلتها في مقدم القلنسوة, оьзюню бёркю болгъан булай гийген. Шо бёркюню алдына шо Пайхаммар алейгьиссалату вассалам мангалайындагъы тюкню абурлап, Халид ибн Валид тюкню алып шу ичине салып къойдум дей. فما وجهته في وجه إلا وفتح له. Бир керен де дей, Халид асгьаба айта, любой ерге мен булай бакъсам, ну, шогъар бакъып тербенсем, шо ер магъа ачылмайлы къалмай эди деп айта. Бу Халид асгьаба радияллагьу ангьу, именно шо тюкню гьюрметинден. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи васаллам, бу Пайхаммарны баракатына айта бир дагъы Халид асгьаба, перслер, римлер, бу перслени гьакъында, римлени гьакъында бу история къарасам, перслени гьакъында яза. Халид асгьаба бир ерге геле деп эшитген. Персия, о заман иранлылар шо перс. Иранлылар дегенде янгыз перслер деп о узакъларда геле олар. Афганистан, олар да геле. Перс, Кавказны йимик, олар да геле перслеге. Халид асгьаба да гелген заманда бир шагьарны эркишилери бары къачып гетип къалгъан. Халид геле деген. Бир дагъы бир перслер булан бир давгъа чыкъгъан Халид асгьаба, о да Аджнадайни деген бир давгъа чыкъгъан Халид асгьаба. Онда болгъан, къардашлар, 30 000 бусурман адам, 30 000. 90 000 болгъан римлер болгъан шо вакътиде, перслер, римлер барысы да. Шо затда Халид асгьаба башчы, оьзюню Пайхаммарны тюгю де бар шапкасында. Шонда 450 бусурман оьлген, 30 000 ичинде 90 000 римлини ичинде, римлени 50 000 оьлген. Халид асгьаба оьлген. Халид асгьаба любой къазаватгъа барса, утдурмай чыкъгъан адам. Дюньяда бир адам. Шо адам бир керен де, не о заман, не бу заман бир керен де утдурмай чыкъгъан адам только Халид асгьаба радияллагьу ангьу. Гьар заман бу Халид асгьаба айта, Пайхаммарны тюгю бар эди: «يستنصر به وببركته فلا يزال منصورا». Гьар заман кёмек талап эте эди именно шу тюк саялы. Къара, Халид асгьабагъа къара. Шу тюк саялы кёмек талап эте эди ва берекетин излей эди. Бир заманда да таймады, гьар заман бугъар кёмек этилине эди. Бары да берекетни гёре болгъан Халид асгьаба тюкден. Бир керен шулай, энни ябушувда бёрк де тюшмей, бар зат да тюшюп къалгъан бир давда, бу Халид асгьабаныки. Бу уже битген дав, утду, бар зат битди. Буюргъан Халид асгьабаны полководец, генералны шапкасы тюшген. Излегиз деп буюргъан. Бары халкъ, бусурманлар излей, адам оьлмеген, просто бёркю тюшген. Даже бирлери, я, бёркю саялы шунча бизин инжитеми деп де айтагъанлар болгъан деп яза. Шонча да бу не этген, сонг тапгъан муну бёркюн. Кёп адам да болгъан, излеген, тапгъан муну. Халид асгьаба билмей. Ажайып зат чы, бёрк саялы шонча къыйнап къойма, булай бёрклер 77 алып бола. Генерал, уллу. О заманда Халид айтгъан, бу гёрсетип, мен бу бёрк саялы этмеймен деген, шу алдына тюгюн гёрсетген Пайхаммарны, алейгьиссалату вассаламны, шу тюк саялы, бары да къыйналгъан зат дей, шу тюк саялы эди мен къыйналагъаным. Шу тюкню тас этме сюймей айлангъан эдим деп айтгъан Халид ибн Валид. Гьа, бу ерге къарасагъыз, эдеп, къардашлар. Къарагъыз, асгьабалар нечик эдеп эте болгъан. Булай алгъан заманда Пайхаммар буса да, о Пайхаммарны бир гесеги, гесеги. Тюк. Тюк о. Ну, эдеп этген о, Халид. Но болса да, гьали шо тюк де Пайхаммарны берекети, Пайхаммарны тюгю деп, шогъар шолай абур этмеген буса, шондан берекет шо алып болмажакъ эди. Къарагъыз, Пайхаммар оьзюне берекетге, Пайхаммар деп айлангъанлар берекет алгъан чы. Асгьаба болгъан, женнет агьлю болгъан. А къырыйына айлангъанлар болгъан, Мугьаммад Абдулланы уланы, Абу Талибни етими деп айтагъанлар не этген? Прямо Пайхаммар къырыйында яшай туруп, жагьаннем агьлю болгъан булар. Неге? Олагъа о Пайхаммар тюгюл о. Шо заманда гьали бу сагьатда да, суракъны салсагъыз гёз алдыгъызгъа, Пайхаммар оланы устазы, булар муридлер. О заманда къоллана болгъан Пайхаммар, асгьаба деп. Гьалиги заманда къоллана устазлар, муридлер деп. Бу сагьатда да шу оьзю мурид адам, шу оьзюню устазын шулай бари шариатдан артгъа чыкъмайлы, шо берекетни излесе, шолай юрютсе, шо адам шондан берекет де алажакъ. Ва асгьабаланы ёлу да дюр шо. Оьзюню ёлу шо. Къарагъыз, Пайхаммарны заманында болгъан, эдепге чыгъайыкъ бираз замангъа. Пайхаммарны заманында болгъан Увайсул Къарани. Увайсул Къарани барыгъыз да эшитгенсиз. Увайсул Къарани асгьабалагъа гирмеген. Неге? Пайхаммарны гёрмеген о. Пайхаммар заманында яшагъан, анасы авруй болгъан муну бек. Анасын гьарам малакъгъа къоюп, баргъан Пайхаммарны уьстюне, алейгьиссалату вассалам, Пайхаммар уьюнде табылмай гетген. Гелген заманда гьатта Пайхаммар алейгьиссалату Увайсул Къарани ийисин билген. И айта болгъан гьар заман, Умар асгьаба кимдир? Экинчи адам дюньяда. Умар асгьаба айта болгъан, Умар бин Хаттаб айта, Пайхаммарны эшитдим дей айта туруп, саллаллагьу алайгьи ва салламны: «إن خير التابعين رجل يقال له أويس». Имам Муслим гелтирген гьадис. Имам Муслим. Табиинлени, асгьабадан сонг гелегенлер, табиинлени инг сыйлысы Увайс. Пайхаммарны гёрмеген, гёрмесе де шо гьашыкълыгъындан шолай тургъан адам болуп. «وله والدة», Пайхаммар айтгъан, ону бар анасы деген. Анасы бар ону. «وكان به بياض». О Увайсны проказа аврув болгъан, акъ, эти акъ болуп, проказа аврув болгъан. Барас аврув деп айта. Увайсул Къарани: «فمروه فليستغفر لكم». Сиз шогъар бар, Пайхаммар айта, шогъар барыгъыз, шондан гечмек тилегиз дей. Гьали къарайыкъ, энни гьалиги жагьиллер сёйлейген затгъа. Бу Умар асгьаба, дюньяда экинчи адам. Оьзюне Аллагьу Таала Умарул Фарукъ деп, лап да адилли адам деп ат къойгъан адам. Пайхаммар айтмасмы эди, сен оьзюнг эт дуа Аллагьгъа деп айтмасмы эди? Просто гьалиги заманны проблемасы затдыр, яшлар бизин охумай. Эдеп де ёкъ, бир зат да ёкъ. Бир аз зат, Бухарилер боламы, Муслимлер боламы, бары китап охуп чыкъгъан заманда общий базамдан инсан англай, что шо зат ярай. Олагъа, жагьилге, о англатып да болмайсан, ну, ярайгъанын билесен, айтасан ярай деп, огъар да олар инанмай. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, Умар асгьаба, уллу гьадиси бар. Умар асгьаба баргъан Йеменде, Йеменден болгъан бу Увайсул Къарани. Къаран деп айтагъан бир юртдан гелген болгъан. Шо Йеменден бир халкъ гелген. Умар асгьаба токътатгъан муну, Йеменден гелген халкъ. Айта, сизин арагъызда Увайс, Амирни уланы Увайс бар деген. Бу айтгъан, бар деген. Пайхаммар затын тергей, пайхаммар гёрмеген Увайсны. Тек Увайс, пайхаммар муъжизатындан айта бугъар Умар асгьаба. Пайхаммар айтгъан болгъан Умаргъа, шулай тергей къарасанг. Увайсгъа гелген Умар асгьаба, айтгъан: «أنت أويس بن عامر, сен Увайсмусан?» деген. Бу айтгъан: «Дюрмен», деген. Къара, «من مراد ثم من قرن, сен Къарандамысан, Муратдамысан?» Юртларын айта. Бу айта: «Дюрмен». «فكان بك برص, сени барас, проказа аврувунг бармы сени?» Бармы эди? Бу айта: «Бар эди». «فبرأت منه إلا موضع درهم, бар дегенинг сав болгъанмы?» Сав болгъан. Шу бир диргьамча, шу 5 манатчагъы ери къалгъан болгъан шуну. Шонча еринг сени болма тарыкъ къаркъарангда. Бу айта: «Шонча ерим къалгъан». Пайхаммар айтгъан бар зат бугъар. Бу айтгъан: «لك والدة, ананг бармы сени?» Бу айтгъан: «Бар». Пайхаммардан эшитдим деп айта Умар асгьаба радияллагьу таала ангьу: «يأتي عليكم أويس بن عامر مع أمداد أهل اليمن من مراد ثم من قرن كان به برص فبرئ منه إلا موضع درهم، له والدة هو بها بار، لو أقسم على الله لأبره، فإن استطعت أن يستغفر لك فافعل، فاستغفر لي». فاستغفر له. Къара Умар асгьабаны затына. Пайхаммарны гьадисин охуй, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, бу Умар асгьаба. Пайхаммар айтгъан эди: «Сизге гележек бир Увайс деген адам. Йеменден, Къарандан юрт. Оьзюнде барас аврув, проказа аврув болажакъ. Тек оьзю сав болгъан, ну, 5 гепек де къояйыкъ, бир шунча ери къалгъан шону. Оьзюнде анасы бар ону. Анасына да, Аллагь янында шо адам лап да анагъа къуллукъ этгенлени яхшылары язылгъан шо адамгъа. Эгер шо адам бир затгъа дуа этсе, шо зат, Увайсул Къарани, لأبره, Аллагь шону этген дуасын юрютер. Ну, шоланы болдурта Аллагьу Таала шогъар. Эгер сен гючюнг чатса, гьей Умар, шогъар ёлукъмагъа гючюнг чатса, сен шондан гечмекни тилерсен. Бирдагъы бир зат да бар, умматдан гечсин деп шогъар дуа этдиртерсен дей. Къара, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам асгьабагъа, асгьаба сыйлы табиинден, табиинге дуа этдирген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Умар асгьаба шогъар шулай деп айтгъан эди Пайхаммар: «Яраймы, сен менден гечмекни тиле», — деп. Умар асгьаба гечмекни тиледи дей огъар. О да: «Я Аллагь, Умардан геч», — деп, о да дуа этди дей. Гьали эндигиси, бу къарасагъыз, гьали общий суратгъа къарасагъыз, о замангъы, гьали бу сагьат менден сыйлы адам бар буса, масала айтаман, ибадаты бар, Къуран охуй, межитге кёп юрюй, кёп гьажгъа баргъан, менден сыйлы адам буса, сюннет магъа шогъар дуа этдирмеге. Шо менден сыйлы. Ва о да биле арапча, мен де билемен арапча. Яда буса бизинкилер айтагъан: «هو دكتور وأنا دكتور», — деп, доктор деген зат алып къойгъан. Диплом алгъан, битди. О пара адам да доктор деп, битди. Онда бар доктор, меники де бар докторский, о да, мен де теппе-тенгбиз деп къоюп, вообще сан этмей. О кюйде имам Шафии. Имам Шафии де гиши, мен де гиши, мен де къойгъан имамбыз. Имам Шафии. Шолай адамлар бар, къардашлар. Но эдепни гьакъындан сёйлеген заманда къарасагъыз, имам Абу Гьанифа, имам Абу Гьанифа, имам Шафиини, имам Шафии Абу Гьанифаны гёрмеген. Тек китапларда яза, имам Шафии имам Абу Гьанифаны китапларындан алим болгъан деп айта. Китап. Бир керен уьстюне зияратгъа баргъан. Оьзюню учители тюгюл о, тюгюл буса да шону китапларындан охугъан, как муаллимини йимик, уьстюне баргъан, эртен намаз болгъан. Абу Гьанифаны уьстюне тургъан. Намаз къыла, бизин имам Шафии мазгьабда гьар гюн эртен намазда Аллагьумма агьдина охула. Абу Гьанифаныкинде охулмай, гьажгъа баргъанда гёргенсиз, охумай булар. Имам Шафии Аллагьу акбар деп магьдина охумай гетип къалгъан. Магьдина охумай. О муридлери, къурдаш, о муталимлер айтгъан: «Я имам Шафии, сен битген намаз битген заманда айта». Бу айтгъан: «Шу адамгъа гьюрмет этип, къабурдагъы адамгъа гьюрмет эте имам Шафии». Не то что булай, эгер сав болгъан буса, яда буса къыйында болгъан буса, не то что этмежек эди, дагъы да кёп этежек эди. Шу даже шону далиллери меникинден гючлю шо. Я вообще ахтармай, шу адамны сыйлагъан имам Шафии радияллагьу ангьу. Сиз булай заман къарасагъыз, Пайхаммарны халатындан, къатынларындан къалып къалгъан халатлар бар чы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Жувуп-жувуп, адамлар гелип, как аптека йимик гелип, шо халатдан жувунгъан заман бер деп. Баягъы заманда чипирек о. Пайхаммар гийген чипирек о. Баягъы заман адам чипирек десе, значит, шо чипирек, шогъар шо чипирек. Амма Пайхаммарны халаты десенг, шо сагъа Пайхаммарны халаты. Бу сагьатда да шо имамны халаты десенг, шо сагъа имамны халаты. Шо агьмакъны халаты десенг, шо агьмакъны халаты, битди. Бу сагьатда да эдеп деген зат бар. Эгер ёкъ деген адам бар буса, ачыгъыз Бухарилени, Муслимлени, ичинде тыгъылып толгъан, нечик бир-бирине эдеп этип, этип. Гьатта Увайсул Къарани, шонча сыйлы адам, Пайхаммар оьзюне дуа этсин деп айтгъан адам, Умар асгьаба да яда Али асгьаба, яда Абубакр, шу уьчюсю, къайсы бир зат, экиси болгъан да шуланы. Булар уьчюсю де ёлукъгъан чы булар Увайсул Къараниге. И бир ерден чыгъып барагъан бир тар ерге ёлукъгъан. Бирев тюгюл чыкъмай, тыгъылып. Булар: «Я, Пайхаммар сени макътай эди, Пайхаммар сени сюе эди. Гьатта бизге сагъа дуа этдир деп айтгъан эди, Пайхаммар макътагъан адам алгъа чыкъма тарыкъ», — деп алгъа теберген ону. «Мен бир заманда да, бир заманда да Пайхаммарны гёрген, Пайхаммарны гёрген гёзлени алгъа чыкъмасман», — деген Увайсул Къарани. Баягъы заманда эдеп, ойгъа къарасанг эдеп, о да эте эдеп, бу да эте, тек алгъа чыкъмагъан. Бу Увайсул Къарани оьзюн шулай Пайхаммар макътагъан буса да, алгъа чыкъмагъан, Пайхаммарны гёрген гёзлени эдеп этген, алгъа йиберген Увайсул Къарани. Халид. Бу Халид, къардашлар, Халид асгьабаны ичинде бир дагъы бир гьукму чыкъгъан. Гьукму зат десегиз, варан. Билесиз чи, даббун, варан. Къумукъча ящерица, зат, гьалкъам экен, зат экен къумукъча, варан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны бу Маймунатны янына гирген, оьзюню къатыны, муну тётясы бола да о, анасыны къызардашы, къараса, варан бишген. Шашлык, варандан. Бир уллу. Алда сама Пайхаммар да олтургъан, ашама олтургъан, Пайхаммар зат айтгъан бу, Халид айтгъан: «Я Расулаллагь, гьува даббун, бу варан, я Расулаллагь», — деген. Пайхаммар алейгьиссалам токътап къалгъан бу. Халид айта бугъар: «А гьарамун гьува, я Расулаллагь? Гьараммы, ашама ярамаймы? Гьарам десе, бу да ашамай ону». Пайхаммар не айтгъан? «Гьарам тюгюл», — деген. «Гьарам тюгюл, тек биз турагъан ерде булай зат ашамай», — деген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: «Гьа, яхшы, гьарам тюгюл буса», Халид асгьаба, я Аллагь, юлкъгъан. Пайхаммар къарап тургъан, Халид асгьаба ашагъан. Гьукму. Бу ерден де гьукму чыгъа, Пайхаммар къаршы чыкъмаса, шу затны ашама или этмеге, любой затны ярайгъангъа бир дагъы гьукму Халид асгьабаны гьюрметинден чыкъгъан. Халид асгьаба, къардашлар, гьар заман алгъа чыгъып болгъан, Гьунайнни къазаватында Халидге яхшы яра тийген. Яхшы яра тийген. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам ону гёрме баргъан. Онда да утгъан о, утдургъан заты ёкъ. Халид асгьаба онда да утгъан о. Пайхаммар гелген муну гёрмеге. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тюкюрюгюн, сюлегейин алып, шо затына сюртюп къойгъан, сав болуп къалгъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам муну Жандал деп айтагъан ерге Халид асгьабаны йиберген, муну аскер, генерал, полководец, лап уллу. Шонда барып, барын да тозуп, бирлерин пленге алып, гьатта, къардашлар, бирлерин пленге алгъан бу. Айта болгъан: «Бусурман, давай бусурман болугъуз», — дей болгъан олагъа. А булар буса оьзлени айтагъан къайдасы болгъан: «Биз динибизни къоюп, палан этдик», — деп бир башгъача айта болгъан. Халид асгьаба рази болмагъан, айтгъан: «Эй, асламна, бусурман болдукъ деп айтыгъыз», — деп айта болгъан. Олар къоркъма да къоркъа Халидден. Полный бусурман деп Халид асгьаба айтагъан кюйде айтмай болгъан, бираз башгъача айта болгъан. Бу Халид асгьаба ачуву чыкъгъан, айтгъан: «Гьаригиз тутгъан пленникни, есир, пленник, оьлтюрюгюз барын да», — деген Халид. Баягъы асгьабалар шону, Пайхаммар затын эшитген чи булар, гьар затын. Къарап, бир-бирине къарагъан Халид: «Я, булар пленникни оьлтюрюп къойма». Бириси айтгъан Халидге: «Мен оьзюм билеген динимден пленникни оьлтюрме ярамай, мен оьлтюрмеймен», — деген. Бу да, бу да, бары да айтгъан: «Оьлтюрмейбиз, оьлтюрмейбиз», — деп. Бирисин оьлтюрген Халид. Шонда ярамайгъан адамны оьлтюрген. Гелген заманда, мен гетген бир жумаларда, эсигизде бар буса, дуаны ерин айтгъан эдим. Пайхаммар не айтгъан? Гелген заманда, ол Халид паланны оьлтюрюп къойду деген заманда, не айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам? «Я Аллагь, мен Халид этген затгъа мен жаваплы тюгюлмен. Мен айтып оьлтюртмеген шону, я Расул, я Аллагь, менден геч», — деп, Пайхаммарны къолларын гётерген деп бар чи. Шу, именно шу затда, шу Жандал деп айтагъан къазаватда болгъан. Абубакарны заманында опять Абубакарны полководеци болгъан бу. Абубакар муну Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гечинген заманда Къуран аят пайхаммарлагъа тюшюп болгъан, тынглагъыз деп тюшюп болгъан. Пайхаммар гечингенде мунафикълер: «Гьа, эндигиси битди. Къуран аят айтгъан эди бизге, пайхаммаргъа тынгла», — деп, пайхаммар гьали гетди. «Биз тынгламайбыз сагъа, Абубакар», — деген заманда Халид асгьабаны салып муртатлагъа, шо Халид асгьаба барын да къырып битдирген. Барын да, барын да Халид асгьаба, къардашлар, къыргъан. Радияллагьу таала ангьу. Халид, къардашлар, бу адам гьатта биревню уьстюне барса, мунда языла, къардашлар, бир перс Лап айтылгъан вакъти перслер болгъан да, шо перслени, римлени, лап айтылгъан затны Халид тозгъан барын да. Шо сиз историягъа къарасагъыз, бары да перслени, римлени, алдын айтылгъан лап да уллу империяланы тозгъан ким? Халид ибнул Валид. Перслени ябушма чыкъгъан заманда бир уллу генерал чыкъгъан, лап уллу адам, тогъуз шагьат булан, просто Халид чакъы эки бар эди. Халид де мазаллы адам болгъан, Умар асгьабаны йимик адам болгъан. Умар асгьаба атгъа минсе, алжабаргъа тие болгъан Умар асгьаба. Бек мазаллы адам болгъан, бираз аяз башлы да болгъан, мыйыкълары да болгъан уллу. Ачуву чыкъса, Умар асгьабаны къыжырап мыйыгъын бура болгъан деп айтылгъан. Бар чы, къоччакълар бар чы, бизде булай мыйыкъларын гийген сыйласчылар бар чы. Шолай адам болгъан Умар асгьаба. Шогъар пах бере болгъан Халид ибнул Валид. Мундан эки керен мазаллы перс чыкъгъан болгъан ябушма уллу аскерлени. Уллу башына темир къапкъачындан зат болгъан. Халид шо оьзюню шо етти къылыч сындыргъанман деген давда шо разгондан бир ургъан, темир, баш темирин, башына темирин де ярып, башын да ярып, къолундагъы къылыч да сынып, къолуна о заты, къолуна гелип къалгъан. Шонда ташлап тутгъан Халид. Шу ерлерине къолларын гийирип, просто оьзю эшитеген кюйде къолларына шу къысып, къабургъаларын сындыргъан Халид. Шончакъы да бу Халид асгьаба айтгъан заманда, Халид деген заманда гьар заман, гьар заман утуп, утуп, утуп чыгъагъан. Ярмук деген къазаватда 40 000 асгьаба 200 000 капирге къаршы чыкъгъан болгъан. Гьар адамгъа беш. Гьар адамгъа беш адам. Барын да тозуп чыкъгъан Халид асгьаба. Барын да йыгъып чыкъгъан Халид асгьаба оьзюню андан бирче. Халид асгьабаны китапларында яза, 41 къазаватда ортакъчылыгъын этген деп яза. 41. Нече керен утулгъан? Ноль. 41, ноль. Шончакъы да, гьали бу бизде ябушмалар бар чы, масала. Бириси 28:0 дей. Гьабиб бу, Гьабиб бизин къурдашыбыз да. Бола, бола, бу бола. О биревню ябуша, экевню. Бу буса савлай аскерни тозуп, тозуп, тозуп гелген. Халид асгьабаны йимик стратег деп бола чы, стратег. Бир авлия адамны йимик тамгъа башын урагъанда йимик бармай болгъан. Бу Халидни давгъа гирсе, муну утагъан адам вообще болмагъан. Халидни. Умар асгьаба шонча да гючлю адам буса да, Пайхаммаргъа айта болгъан, алейгьиссалату вассаламгъа: «Я Расулаллагь, шу Халидни», Халид асгьаба ойлашып, так, о бу, о бу, так, бу якъдан бар, бу якъдан деп, момент къура болгъан затны. А Умар асгьаба даже етишмей болгъан бугъар. Айта болгъан: «Я Расулаллагь, шону апарып къойма ярамай, шону къоймайыкъ», — дей болгъан. «Сен къой», — деп, Умар асгьабаны сёйлемей къоймай болгъан. Любой ерден барса, аз адам да оьлюп, бусурманланы барын да къырып гелип къала болгъан Халид ибнул Валид. Шончакъы да бу сыйлы адам болгъан, къардашлар, бу Халид ибнул Валид. Муну гьакъындан Мадинада оьлген деп яза. Мадинада оьлген деп яза. Тек кёбюсю токъташа Дамаскда, Хомс деген, Химс, Хомс деп де айта, Химс деп де айта. Шонда уллу мадраса, уллу межит бар, Халид ибнул Валидни шонда къабуру деп яза. Гьали суратлагъа къарасагъыз да, шонда уллу межитде шону заты деп яза. Къабуру. Шонча заман тургъан, Халид айта, оьзюню астын булай къарай болгъан да, нечик де огъар, бу рана, бу тие болгъан огъар, таякъ да тие болгъан, къылыч да тие болгъан, таш да, любой зат тие болгъан. О гючлю адам шулай санай болгъан да, бир къарыш ери болмагъан таза. Бир ерине къылыч тийген, бир ерине копьё тийген, бир ерине олай этген, олай этген, булай этген. Шу бетине эйли, гьатта адам гёрсе къоркъагъан кепдеги, гьатта капирлер гёрсе къоркъуп къала болгъан Халид ибнул Валидден. Тек оьлеген заманда уьюнде оьлген дагъы, шонча къазаватда бир ерде оьлмей къалгъан, шагьитлигин сюе болгъан, къырып битирип къойгъан халкъны. Шагьитлигин сюе болгъан, къырып битирип къойгъан халкъны. Тек уьюнде оьлген дагъы бу, бу айта болгъан оьзю: «Лакъад шагьидту миата загьфин», 100 яда 100-ден къолай давда мен зат этдим деген. Ябушдум деген. «Ва ма фи бадани мавдиу шибрин илла ва фигьи дарбатан ав таънатан ав рамят». Бир къарыш да ёкъдур мени къаркъарамда дей, яда буса уруп, яда буса сюлчени чанчып, яда буса окъну тиймеген ер ёкъдур деген. «Ва гьа ана амуту ала фираши». Муна ана мен, Аллагь, сени алдынгда ятгъанман, тёшекде ятып, шонча шагьитлигин сюйюп оьле тураман. «Кама ямутул иру», тюе арагъанда оьлегенде йимик, мен де шулай затда оьле тураман деп. «Ва ма мин амалин аржа», и мен этген амаллардан, Халид айта, мен этген амаллардан лап да бек мен оьзюне аркъа тайгъаны «Ла илагьа иллаллагь» деп шу эсгере туруп гечинип къалгъан Халид ибнул Валид. Шулай сыйлы адам болгъан. Халид ибн Валид, бусурманланы къоччагъы, радияллагьу таала ангьу ва ардагьу. Халидни гьакъындан бар буса соравлар, биз билегенни айтайыкъ, ёкъ буса къоюп къоябыз, иншааллагь. Халид ибн Валид. Яшлар къойма ярай, и Халидни гьакъындан хабарлама да ярай, шулай игит болгъан бизин бусурманланы историясында. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. Сизге де Аллагь рази болсун, я Аллагь. Так, ежедневный дуа, все, сразу. Аллагьумма амин. Амин, амин.